unni meira. Þetta er alveg mjög greinlegt þegar ég hefði kúa að gera núna. Mjög mikil gasmengun hérna og blátt ský, sko. Já, það er eins gott að ég segi bengu fólki þarna inn, sko. Ég skil ekki því þeim að loka bara ekki. Ég segi það líka. Ég segi það. Ætli það hafi ekki verið fólk þarna? Það er ekki ósennilegt. Ekki ósennilegt. Það er verið náðu undanfæri, sko. Já, það búir að 5.000 manns þarna viku eitthvað fyrir þessu. Já. Þetta bara magna.